udah selesai makan. Balik dulu. Salah lah, alamak. Salah kereta, aduh. Sama lah, kenari. Pun kenari juga. Malu, malu, malu. Lari, lari, malu. Selain daripada drawbridge yang saya pernah tunjuk, ada satu lagi jambatan yang menjadi ikon Terengganu, yaitu Jambatan Pulau Poh. Ah, ini baru dibuka nih. Jambatan Pulau Poh ni menelan belanja RM107 juta. Dan kalau kita lihat motif jambatan ini, reka bentuknya macam kepala bangau, dan panjang jambatan ini adalah 133 meter. FL 5654. Nombor kereta ni kita minta tolong alih lah.